Hei tā Rāhui Kātene ka mau tonu i a ia te tūru o Te Tai Tonga. Engari e ai ki ngā mātanga tōrangapū, o ngā tūru a te Pāti Māori kei a rātou ināianei, koinei pea te tūru ka riro atu. E toru tau a Rāhui Kātene e kōkiri ana i ngā take mō te rohe o Te Tai Tonga. Kua tipu, kua rea ia i roto i tōna tūnga. Being able to expand my networks, I'm certainly able to contact a lot more people to find out what the needs and, and the concerns are and to be able to voice those. Kei te whakatata mai te kōwhiringa pōti o te motu, engari kei te pokea tonutia ia e ngā raru a te iwi kāinga me te rū whenua. From round from the Addington Raceway all the way up Blenheim Road, all the way through to, to Church Corner and back down there. Parliamentary Services is saying to my office staff, time to wind down, start closing up these cases, and, and we're saying to them, hey, hang on, The earthquake hasn't gone away. The, the need is still there. We cannot wind up. Koinei tētahi o ngā whānau waimarie kua whai inihua, kei te noho ki ēnei whare mō te wā i tō rātou ake kāinga e whakatikahia ana. Engari ko te raru nui kei te kitea e Rāhui, he tokomaha kē atu kāore i te mōhio he aha te aha. I really feel for the people in the orange zone who don't know what's happening with their houses, whether they're going to be made into green or into red, and of course they cannot do anything about getting their homes fixed until they know for sure. E rua āna pire, e rua ngā wā kua whakakahoretia. Tuatahi mō tētahi rā whakatā hei whakanui i a Matariki. Tuarua kia mukua te tāke hokohoko i ngā kai pai mō te tinana. Mōhio tonu a ia ki ngā hua ka puta mō te whānau Māori mēnā ka ngāwari ake te utu mā ngā kaihauora. This shop that I just did now, this, if we took the GST component off that, that's around about $2. That's a huge saving. That means that they can actually get another lettuce or something like that that they wouldn't have been able to afford otherwise. Ehara i te mea kei te tuku noa ia i te whawhai, mēnā ka uru atu anō ia, he take tēnei ka kōkiritia anō. We have to keep working on the government of the day, whoever that government is going to be, to get them to accept that this is a good idea. I tērā o ngā kōwhiringa pōti, he 600 neke atu te rahinga o tana toa. Ahakoa he whakataetae hou, he hoariri hou, kei te tū a Rāhui Kātene i runga i ōna ake hīkoitanga, ōna wawata hoki mō tōna rohe. Irina Smith, Te Karere.